Оҕо тус дьарыгын сайыннаран үөрэтии, иитии, олох үөрүйэхтэригэр уһуйуу, дьиэни-уоту көрүүттэн саҕалаан иис-уус эйгэтигэр, техникаҕа сыстаҕас дьон буола үүнэн тахсалларыгар бастакы олуктары ууруу, оскуола үлэтин сүрүн хайысхата. Биһи оскуолабыта барыта 12 кылаастаахпыт, онтон икки кылааһа буоллаҕына доруобуйа өттүнэн уустук эчэйиилээх оҕолорго анаммыт кылаастар буолаллар. Оҕолор буоллаҕына 10 кылааска дылы үөрэнэллэр. Сүрүн үөрэхпит буоллаҕына коррекционнай программанан барар. Ол курдук буоллаҕына профильнай үөрэҕинэн үлэ уруоктарыгар хайдаһан үөрэнэбит. Ол курдук овощеводство, трактороведение, иис уонна швейнай диэн арахсан үөрэнэллэр оҕолор. Дьоҕус кабинекка иистэнэр массыына тыаһа тохтоло суох үлэлиир. Кыргыттар бэрт үөрүйэхтик туттан фартук тигэ олороллор. Истиэнэни эргиччи оҕо аймах намчы тарбаҕын сылааһын иҥэриммит, бииртэн биир ураты оҥоһуктар кэчигирэспиттэр. Боростуой иистэнэр сап хартыына буолбут, айылҕа матырыйаалыттан сувенир бэрдэ тахсыбыт. Бөдөҥ собо ас кутар иһиккэ кубулуйбут. Таиска буоллаҕына оҕолор арааһынай барыта иистэнэ үөрэнэллэр. Онус кылааска тахсыыларыгар производительный труд диэн ол аата оҥорон таһаарыыга утуйар таҥастары, рабочай таҥастары, түлүктэри, кээнчэлэри бу тыа иһигэр сөптөөх итинник маллары-аһаллары тигэн таһааран нэһилиэнньэҕэ атыылыыбыт. Уол аймах саамай кэтэһэр уруога трактор чаастарын суол быраабылатын үөрэтии. Маны таһынан тимир көлө уруулугар олоруу, от-мас тиэйиитэ дэһэллэр. Онус кылаас үөрэнээччитэ Семен Пестряков сайыҥҥы сынньалаҥар дьонугар оттоспутун астына кэпсиир. Манна даҕатан эттэххэ, Сеня оскуола бастыҥ общественнига, Junior Skills күрэххэ улуус чиэһин ситиһиилээхтик көмүскээн, Орленок лааҕырга сынньанар чиэскэ тиксибит. Тракторист буолан улааттахпа. Тракторынан оттуубут, Хыбаалка онуоха сийээччибит баран. Онно-манна айаннааччыбыт отто. Хантаайана сылдьааччыбыт. Алтыс-сэттис кылаас кыргыттара бүгүн куруппа арааһын үөрэтэллэр. Ханна үүнэриттэн саҕалаан быһыыта-таһаата, амтана-дьүһүнэ, ханнык ас астанан тахсарыгар тиийэ ырытыллар. Макароны кытта туох бараллар? Эт, Сымыыты кытта эмиэ ыҥыраллар. Крашканы кытта эмиэ ыҥыраллар. Иккис дьиэлэрин кэриэтэ буолбут оскуолаларын, тапталлаах интернаттарын сайын устата оҕолор ахтан аҕай кэлбиттэр. Учууталларбытын кытта ирэ-хоро кэпсэтэр, доҕоттордуун көрсүһэр наһаа да үчүгэй дэһэллэр. Мин лаарга сылдьыбытым, бастакы икки үһүс сезоҥҥа сылдьыбытым. Онно үлэлээн, оҕуруоттарга уокутаан, кэбиккэлэрбитин дьоннорго ыаллары кэрийэн оҕуруот бөҕөтүн атылаатыбыт. Оскуолабын наһаа билэбин, онтон оҕолорум бааллар наһаа үчүгэй. Учууталлар игин, онтон учууталлар үлэтэлэрэ үчүгэй. Үөрэн кэлэн кэлэбит, ыксааччым кэлэрбэр. Таан оһуоба оҕолор ахтааччым ол иһин кэлээччим ахтан Үөрэх тэрилтэтин сүрүн уһаайбатыгар начальнай оскуола, интернат, куукуна, гараж, баанньык баар. Онтон орто уонна улахан кылаастар нэһилиэк киинигэр баар икки этээстээх оскуолаҕа үөрэнэллэр. Онон кэлэргэ-барарга табыгаһа суох эбит. Кадр өттүнэн кэпсиир буоллахпына, 30 бырыһыаммыт анал үөрэхтээхтэр, дефектолог, олигофренопедагог, психолог идэлээхтэр. Инньэ гынан буоллаҕына бу оҕолор кэлэннэр манна саҥарарга, бэйэлэрин көрүнэ, олоххо бэлэмнээх буолалларыгар туох баар били бастакы сатабылларын манна ылаллар. 2023 сыллаахха программаҕа киллэриллэн турар биһиги оскуолабыт тутуута. Ол оскуолабыт тутуутун сүрдээҕин кэтэһэбит. Бу оҕолор барахсаттар үөрэнэллэригэр, олороллоругар үчүгэй условия тэриллиэ диэммит сүрдээҕин кэтэһэбит уонна ол түргэнник тутулларыгар баҕарабыт. Бу курдук оҕо сатабылын сайыннарар, үлэни үөрэҕи тэҥҥэ дьүөрэлиир хайысхалаах оскуола үлэтин-хамнаһын кытта билиһиннэрдибит. Мантан ыла оскуола ыытар үлэтэ-хамнаһа, үөрэнээччилэрин ситиһиитэ үйэ аҥардаах үбүлүөйдээх күнүгэр туһуланыа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.